Soy yo, la mujer que te muestra lo que las otras jamás confesarían. La cama deshecha después de tu ausencia me grita lo que fue nuestro amor. Un rincón donde los recuerdos se apilan como las sábanas arrugadas, y las palabras no pronunciadas flotan en el aire denso de las noches vacías. Lo sé, a veces vuelves a escuchar las conversaciones que mantuvimos, pensando que así entenderás lo que se rompió entre nosotros. El perfume que quedó en el cuello de tu camisa es una estela de lo que fuimos, un rastro agotador de un deseo que nunca supimos manejar. En mis labios, el lápiz labial borrado en el espejo empañado revela no solo la falta de un beso, sino también las promesas que se convirtieron en sombras. ¿Alguna vez te diste cuenta de que el silencio, ese que usé como arma, no era más que una punición a mi propia vulnerabilidad? Mientras tú buscabas razones, yo acumulaba rencores, sabiendo que en la carencia se encuentra un poder que seduce. Las noches que compartimos estaban cargadas de un afecto que venía con un cálculo sutil, un juego de venta y compra donde el deseo se convertía en moneda de cambio. Esa flor que me diste al inicio, cómo se marchitó en el jarrón olvidado del salón. Me contemplabas como si fuera un espejo, y sin saberlo, me utilizabas para adornar tus inseguridades, alimentando mis propias ansias de ser deseada y temida a un tiempo. Es curioso, tú pensaste que era amor, y tal vez lo fue, pero yo usé eso en tu contra, en un vaivén donde el cariño se convertía en estrategia. Te quería, pero con un lado oscuro, un deseo voraz que se alimentaba de la admiración que veía en tus ojos. El amor que tú diste, ella lo usó para mirarse mejor, diría Schopenhauer. Las verdades son crueles, y somos incapaces de soportarlas. Ahora, en el eco de nuestros días juntos, es doloroso recordar la taza lavada que nadie usó, vacía de significados. Te quedaste con las preguntas que nunca me atreví a responder, porque al final no sabía si lo que realmente añoraba era tu presencia o el reflejo ilusorio del amor en tus ojos, ese brillo que prometía más de lo que jamás podría ofrecer. Y aquí estoy, revelando un secreto antiguo, que es tanto mío como tuyo. Ella no te quería, quería el reflejo de la admiración en tus ojos. En la ausencia he encontrado una percepción que ni tú ni yo nos atrevíamos a formular. Un destino tejido con hebras de envidia disfrazadas de deseo. Te dejo con esta incógnita que nunca has considerado. ¿Y si nunca me hubiera ido de verdad? Es un laberinto el que habitamos, donde los caminos se cruzan sin rumbo claro. ¿Recuerdas las veces que me observabas como si estuvieras sacando conclusiones? En esos momentos, lo que vi en tus ojos fue más que admiración, fue un espejo distorsionado de expectativas. Desde el primer día, la amabilidad de tus palabras era un hilo que me envolvía, y sin que tú lo supieras, ese hilo se convirtió en mis cadenas. Eres increíble, decías, mientras tus manos acariciaban el suave cabello de otra, distante pero presente. Esas palabras llegaron a mí como un eco vacío. Sentí cómo los fragmentos de tu afecto se deslizaban entre mis dedos, y sin embargo seguí sonriendo, sabiendo que en tu amor había un espacio para que yo fluyera, pero no para que yo existiera. Un amor que era un regalo, pero también una piel ajustada. Cada cumplido escondía tu necesidad de control, y yo atrapada en la dualidad de un deseo que nunca se vio plenamente correspondido. Entonces, esos instantes en que esperabas en vano, y yo ya había decidido irme. La última vez que te vi, tu impaciencia era como una sombra alargada en el suelo. Te llamé y en mi mente ya había un adiós de antemano, aunque mis labios no habían articulado la severidad de mi decisión. Aún estoy aquí, pensabas,
Y yo me reía entre dientes en silencio, porque mi cuerpo seguía allí, pero mi alma ya había cruzado el umbral de la renuncia. ¿Te acuerdas de la cama fría? Cómo tus sábanas aún llevaban la marca de nuestra ausencia. Tu perfume en aquel pañuelo olvidado era el último vestigio de un amor que prometía ser fuego y se volvió humo. Las noches en las que la distancia se colaba entre nosotros eran una danza que nunca entendiste. Yo quería que supieras, pero no podía gritarlo. En mi silencio, tú buscabas respuestas que jamás te atreviste a formular, porque sabías que las había perdido yo también. Eras el rey de una corte de espejos, donde cada reflejo me devolvía la imagen de lo que anhelaba ser, deseada, fuerte, temida. Y a medida que las horas pasaban, la vulnerabilidad se tornaba un juego, un tira y afloja que me dejaba exhausta. Hiciste de cada pequeño gesto una prueba, y sin embargo, todo lo que tomabas también me dejaba a mí pedazos. En cada abrazo que pretendía ser cálido, se ocultaban capas de añoranza y desdén, cuerpos que se unían, pero almas que apartaban. Y ahí estaba yo, el eco de tu amor sonando cada vez más tenue, hasta que el vacío se hizo insoportable. Las palabras que nunca pronuncié, los te quiero que suspendía, flotaban en el aire espeso de nuestra rutina desgastada. ¿Quién fue el tonto aquí? Siempre te lo preguntabas, pero en la profundidad de tu mirada siempre anhelaste la respuesta. Te dejo con esta noción que siempre estuvo latente. Lo que llamabas cariño, yo lo consideraba control suave, porque cada uno de mis movimientos estaba calculado. Un juego de máscaras en un escenario donde los sentimientos eran actores disfrazados. Justo cuando creías que ganabas mi amor, yo te estaba decepcionando. Siempre oculta en la niebla. Ahora, en este silencio que se aferra a nosotros, siente cómo la carga de la verdad se asienta, inquebrantable. Un roce que nunca sucedió, un roce que casi te desespera, la mera idea de un beso que debió ser. Y cuando pienso en lo que podría haber sido, en las palabras que nunca pronuncié, en la cercanía que siempre te eludió, mi voz se quiebra, pero no digo nada. Todo sigue atormentándote, marcándote como un sello indeleble. Porque en este rincón del tiempo donde nos encontramos, la confusión sigue sin nombre, y cada remanente de lo que fuimos es un recordatorio de lo que nos ató y al mismo tiempo nos separó. La taza que dejé en la pila de la cocina aún conserva el eco de un todo bien, que no era más que un susurro vacío, un gesto apagado que apenas llegó a existir. Lavé cada rincón mientras miraba hacia otro lado, sin querer afrontar que la despedida ya había comenzado a asomarse de entre mis gestos cotidianos. Sentí el sonido del agua al correr, ahogando los suspiros que intentaban brotar de mi pecho, y noté cómo el silencio se instalaba entre nosotros como un ladrón. Ese instante tan breve fue un golpe que resonó en el aire. La forma en que tus dedos se detuvieron a milímetros de mías, el roce que duró menos que una promesa no cumplida. Agachaste la cabeza, como si las palabras que no pronunciaste te dolieran más que el vacío de mis ojos. En el fondo, el dolor del rechazo se enredaba en los rincones de tu ser, mientras yo me mantenía en silencio, consciente de que el abismo entre nosotros crecía. Cada frase que no dije se volvió un ladrillo en el muro que te separó de mí. Y de repente, tus manos dejaron de buscarme, solo encontrando el aire estéril y una sala vacía. Recuerdo que tu mirada vagó por el suelo, como si el fresco mármol poseyera alguna respuesta a tus preguntas. Pero en sus reflejos solo encontraste mi ausencia,
Mi perfume aún quedaba atrapado en la esencia de tu camisa, un aroma que se había convertido en el testigo secreto de lo que fuimos y de lo que nunca seríamos. Mientras te acercabas a lo que creías que era amor, yo me alejaba sutilmente, ocultando la verdad detrás de sonrisas que se sentían más mecánicas con cada encuentro. Aquello que percibías como cariño era el control disimulado que tejería mis sueños y también mis pesadillas. Era un abrazo que apretaba como un corsé, estrangulando lo que... Y ahora, en ese eco palpable de lo que nos estaba pasado, sé que lo sientes. Una ausencia que se disfrazaba con la ligereza de lo que parecía dulzura. Lo que te parecía despreocupado era en verdad un poder que se desdibujaba hasta dejarlo todo en sombras. Cada risa que lanzaba al viento era un disfraz de lo que realmente deseaba gritar. Un grito que nunca nacía, un susurro que se ahogaba entre mis labios. Cuando me marché, el silencio que quedó no fue el fin, sino un inicio. La cama todavía lleva la marca de nuestra ausencia. Las sábanas arrugadas, un mapa de lo que una vez compartimos, un reflejo de un deseo que nunca logró manifestarse. Sentí que en la piel de tus dudas había huellas de lo que nunca me atreví a nombrar. Y aquí estoy, revelando un secreto que permanecía oculto, una verdad que se aferraba a mi pecho. Tú solo no lo viste, porque deseabas que fuera amor. Aquí estoy. La mujer que te muestra lo que las otras jamás se atreverían a confesar. En el silencio que nos rodea, en esa habitación vacía, donde creías que había espacio para el amor, yo había tomado la decisión de desaparecer mucho antes de cerrar la puerta. Te escuchaba, hablando solo en mis pensamientos, creyendo que estaba ahí para escucharte, cuando en verdad ya había dejado de hacerlo. Era un juego sutil. Tú llenabas ese espacio con palabras huecas y yo respondía con un todo bien que estaba tan vacío como la tatilla de un tren que ya partió. Los días se fueron acumulando como el polvo en un rincón olvidado. La mesa aún guarda ese ramo marchito que me entregaste, ahora un adorno triste en la habitación, un símbolo de promesas que se evaporaron, al igual que el aroma de mi perfume en las sábanas que no volviste a tocar. Miras a tu alrededor y ves butacas vacías, lugares donde imaginabas que yo estaría sonriendo, pero la realidad es que eran solo ilusiones, proyecciones de un amor que... Las horas pasaban, lentas y pesadas, y tu corazón se llenaba de una melancolía que yo había cultivado. Ese instante en que una notificación luminosa iluminó la pantalla de tu teléfono, una tentación sutil que te hizo esperar con la esperanza de un mensaje mío, un eco que nunca llegó. La batería se apagó y con ella la última chispa de deseo que creías que te unía a mí. Recuerdo esas cenas en las que una copa de vino permanecía intacta, su sombra proyectándose sobre la mesa, como un fantasma de lo que pudo ser. Tu mirada no sabía dónde posarse. La silla vacía frente a ti se convertía en un recordatorio doloroso de la ausencia, de la entrega que anhelabas. Pero yo ya había decidido salir. Cada uno de mis gestos pensados con precisión, un baile en el que tú seguías el compás sin saber que estaba coreografiando mi propia libertad. El espejo reflejaba una imagen que evitabas, la de un hombre desgastado por la incertidumbre, un deseo que se tornaba en desesperación. Te atrevías a mirar. Un vacío denso se instalaba donde un día brillaron las esperanzas. Soplaba con un aliento helado que te hacía preguntarte, sin respuesta, ¿por qué desaparecí? A veces oía tus susurros en la noche, el ruido de tus respiraciones entrecortadas al final de una conversación que ya no existía. Echo de menos esas palabras que no me dijiste, a la espera de que llegaran en un mensaje que nunca envié. Imaginabas un futuro
que se desvanecía, mientras yo me reía en silencio, sintiendo el peso de tus expectativas como un abrigo que no encajaba en mi esencia. Entonces llegó ese momento, la revelación silenciosa que se volvió un eco doloroso. En el instante en que dejaste de esperar, comenzaste a endurecerte, a construir un caparazón de presencias vacías. Tu mirada se fijaba en el móvil, registrado en el tiempo, los buenos días que se transformaron en ecos lejanos. Y mientras mirabas las stories, yo me movía más allá. Mi sonrisa, el abrigo de lo que quedaba de cariño, se ha convertido en la fría soledad de un amor que nunca fue, evidente solo para quienes se atreven a mirar de verdad. Fue aquí donde yo te perdí, hasta que un día tú, sin saberlo, comenzaste a perderte a ti mismo. Fue en el silencio que se cultivó nuestra verdad, en ese eco oscuro que jamás se atrevió a romperse. La respiración se detiene justo ahí, en ese instante en que el nombre de ella brilla en la pantalla del móvil y su reflejo se convierte en un eco doloroso en su interior. Es un golpe sutil, una sacudida que resuena, y en su pecho siente como una certeza que creía irrompible se quiebra como un cristal. La cama aún conserva el contorno de su cuerpo. La almohada huele a recuerdos, y él aprieta los ojos, tratando de ahogar la verdad que se avecina. El rostro presionado contra el almohadón, tratando de silenciar los pensamientos que se agolpan, formando un grito mudo que ahoga su garganta. No hay lágrimas todavía, solo la dignidad que... La última conversación en el chat brilla como un faro en un mar de dudas, y sus dedos se deslizan por la pantalla, queriendo borrar lo que nunca debió leer, lo que no quería saber. La verdad que descubrió lo comió por dentro, la inmediata sensación de que ni ella ni él vivieron los mismos días. Mientras él soñaba con atardeceres compartidos, ella ya había comenzado a olvidar. Esa certeza lo hiere en lo profundo, mientras la lámpara parpadea sobre su cabeza, amenazando con apagarse antes de tiempo, como una vida a la que no le queda más que el susurro de lo que pudo ser. El corazón le late con fuerza, descompasado, y la alianza en su dedo anular pesa como un yugo. Se pregunta cuántas más pasan por sus venas esas palabras no dichas, esos te amo que se ahogan en sonrisas automáticas. El silencio en la habitación no es solo la ausencia de palabras, es una presión, un abrigo helado que le araña la piel. Esa frase que ella estaba a punto de pronunciar y nunca llegó a salir a la luz. La imagen de ella aún vibrando en su mente como un eco del que no puede escapar. Esperó y ahora sabe que nunca fue elegido, que la promesa de una presencia constante se desvaneció. Los pasos que nunca escuchó al llegar son ahora un símbolo de su abandono, la llave de vuelta en su mano y el silencio que la acompañó. Las sombras llenan el cuarto mientras el silencio toma forma y él busca respuestas en su propio reflejo. En la mirada del hombre que se enfrenta a una soledad que grita. La mano se posa en la manija de la puerta que nunca giró, y en el borde de la mesita de noche un vaso sigue temblando, como una verdad a punto de derramarse. Todo está quieto. El tiempo se detiene, aplastando con su peso cada pensamiento y cada sentimiento. Se da cuenta de que en movimiento se encuentra atrapado, como una marioneta de su propia historia. Y en ese instante, el dolor golpea, sutil y certero. Y aunque lo intenta negar, ya no puede. Fue ahí que se dio cuenta de que ella ya había ido. ¿Quién te enseñó a pensar que ser amado era ser aceptado en silencio? Todo está en calma. El mundo se detuvo, y tú, aquí, en este espacio donde el tiempo parece derretirse, no sabes dónde mirar. La silla está caída.
abandonada como tus esperanzas. Las ventanas abiertas dejan entrar un aire helado, húmedo, como si quisieran borrar cada recuerdo. Tu teléfono está ahí, con la última mensaje que jamás enviaste, iluminado y a la espera de un indicio que nunca llegará. La fe que alguna vez tuviste aún está, un reflejo apagado que lucha por salir, pero no se mueve. Respiras bajo, casi invisible, como si tu esencia se hubiera desvanecido en este vacío. El silencio es tan denso que duele. Las manos, temblorosas, no saben dónde posarse. Mirar tu reflejo sería un acto de valentía que no estás dispuesto a afrontar. El tiempo, este tiempo tan cruel, se detuvo porque tu corazón no sabe si seguir latiendo. ¿Qué quedará de las promesas susurradas? Ella solo no supo amar, te dices. Pero esas voces en tu mente no son más que ecos de un dolor que quisieras silenciar. Si hubiese sido más fuerte, si tan solo hubiera confiado más. Pero esas palabras se hunden en el aire como piedras. No hay respuestas para este eco en el que te has metido. Cada frase se aloja en tu cuerpo. Tus hombros ceden y la respiración se vuelve superficial. Tu boca, ansiosa por hablar, se siente cerrada. Es un grito mudo que rasga el silencio. Todo está gritando sin emitirse un solo sonido. Imagínate, en la penumbra, escondiéndote de lo que sentías. ¿Dónde estás? Resuena en el fondo, como un eco de una noche perdida. La verdad que no se atreve a asomarse. La incertidumbre es tu única compañera. Y te acercas al borde, con un buen deseo que se escurre entre tus dedos, sintiendo cómo la gracia se va, fugaz y distante. El amor que esperabas se convertía en sombras, un reflejo deformado de anhelos que se evaporan justo cuando piensas haberlos tocado. Miras a tu alrededor y todo sigue en su lugar, pero no son más que ilusiones. Un vaso trincado se asoma al borde de la pila, a la espera de una caída que no vendrá. Un zapato olvidado en el suelo, como si a alguien se le hubiese caído el mundo. Y esa luz encendida, allí, en el pasillo, solo ilumina la soledad que ha crecido en cada rincón. Ella no te eligió, eres tú el que aún intentas ser elegido. Silencio. Solo el eco queda, una verdad paralizada en la puerta, esperando a ser escuchada. Una lágrima acaricia su mejilla, deslizándose sin protestar, como si supiera que no hay más necesidad de contenerse. La mano reposa sobre su pecho. Un gesto suave, pero firme, como quien dice basta, mientras los recuerdos fluyen como un río cansado, buscando su cauce. La silla, aún caída en el rincón, es levantada con lentitud, como si el tiempo hubiera perdido su prisa. No hay urgencia en su movimiento, solo una serena aceptación de lo que fue y lo que ya no será. El celular, que aún muestra la última notificación no enviada, se apaga con un simple toque y respira en la calma que precede a la tormenta. Hay un aire nuevo en la habitación. El silencio ahora no es vacío, es un espacio donde las palabras dieron tregua, donde el corazón encuentra su golpe. La ventana sigue abierta, dejando entrar una brisa que recoge la cortina con suavidad. Ella danza al ritmo del viento, como si la vida, después de todo, fuera un baile lento, sin ansias de escapar. A través de ese movimiento, algo vibrante se siente en el aire, como un sagrado silencio que envuelve cada rincón. No hay deseos de huida, solo una presencia que flota, tierna y firme, sin necesidad de explicaciones. Ni todo silencio fue rechazo. A veces, solo era tu alma gritando más alto que mi propia presencia. Su voz resuena en el fondo de su mente,
impregnada de una verdad que entró sin pedir permiso. Las palabras jamás pronunciadas, aquellas que él creía estar ocultando, ahora emergen con suavidad, como el murmullo de hojas en un bosque olvidado. Había creído que ella se había marchado, que la ausencia era una puerta cerrada. Pero era solo él, trancado en sus propias dudas, encerrado en el eco profundo de sus inseguridades. No pensaste en mí, quizás porque solo te buscabas a ti mismo. Y en esa revelación sencilla, la incomprensión comenzó a desvanecerse. Un silencio abrumador, a veces desgarrador, hallaba un refugio en lo sagrado, no por lo que se dice, sino por lo que se siente. Allí, en ese instante compartido, él siente como nunca antes la presencia de una compañera que estaba a su lado, tal vez llorando en silencio, en las sombras de su desconcierto. Uno no necesita explicaciones en la oscuridad. La simple compañía es suficiente. Y entre la penumbra se permite un suspiro, como un canto olvidado. La luz de una vela sigue encendida, desafiando al viento que susurra desde la abertura. Una chispa que se aferra a la vida. Su mano descansa sobre la mesa. No espera nada, pero su firmeza dice más que 1000 palabras. Las sombras son ahora aliadas, danzando con el parpadeo del fuego. El llanto, que antes resonaba, se ha transformado en respiración, un latido oscuro en la serenidad de la noche. Nunca te dije que te amaba. Y esa ausencia se asienta en el aire, pesada pero liberadora. Nunca me alejé de la puerta. Una verdad escondida se desliza en sus corazones, palpable, sin ser nombrada. La habitación se llena de una emoción que flota entre ellos, sutil como el polvo danzando en un rayo de luz. Es un comienzo, un instante que no quiere ser forzado, donde lo inefable busca su espacio. En ese silencio que sigue, él escucha, finalmente, lo que siempre estuvo allí. Te he visto. En la penumbra de tus noches, cuando creías que todo se desvanecía en la oscuridad, como un susurro ahogado por el viento. Allí, en ese rincón de tu ser, donde la soledad se aferra a cada latido, yo estuve contigo, aunque quizás no lo supieras. Cuando la agonía parecía inagotable, cuando el eco de tus propios pensamientos se tornaba tus peores enemigos, y el peso de tus heridas creía que ya no se podría levantar. Yo estaba ahí, observando cómo el ser que eres buscaba refugio en tu propia fragilidad. Y vi cuando pensaste que habías perdido todo, que no había camino que regresar a ti mismo, que cada lágrima era solo un recordatorio del dolor que te había hecho vaciarte. Pero incluso allí, en esa tundra emocional, donde creías que solo había cenizas, algo en ti aún me llamaba, como un destello de brasa entre las ruinas, como si cada lamento fuera un canto, una súplica a la vida que aún bombeaba en tus venas. En tu silencio había un grito poderoso que resonaba hasta mis confines, recordándome que siempre hay una chispa, incluso en el desierto más árido. Mira a tu alrededor, siente la tibieza en las ruinas de lo que fue. La silla caída no significa desamparo, sino la oportunidad de levantarla con tus propias manos, dándole un hato. Cada cicatriz en tu piel es un mapa que te ha llevado a entender que el dolor no es el final, sino la tierra fértil donde la esperanza puede germinar. Esa Biblia en el suelo, cubierta de polvo, ya no es un signo de abandono. Permítele ser el refugio donde descubrirás las verdades que habías olvidado. Cada palabra, un eco de consuelo que habla de redención. Yo he estado contigo en cada paso, incluso en los momentos más oscuros. Tal vez creíste que te dejé atrás, pero hoy puedo revelarte lo que realmente sucedía. No te dejé. En esos momentos de desespero, cuando buscabas el calor del abrazo perdido,
yo te sostenía desde adentro. Era en tu interior donde habías encontrado la fuerza y la luz, y no lo sabías. La experiencia de la pena no es un yugo, sino el abrigo que te prepara para llevar algo más grande, la luz que aún se asoma a través de las grietas que creías que te definirían. Así, en este instante compartido, te invito a dejar que las cenizas se conviertan en brasas, que el suelo que tocaste con tristeza ahora se transforme en tus raíces. Permite que tu dolor se convierta en semilla, alimentando lo que ha de florecer dentro de ti. Recuerda esto. No fijas que todo está bien cuando no lo está, pero tampoco te aferres a la sombra que fue. Permítete sentir. Permite que la vida brite en el silencio de tu alma. Si esto te ha tocado de alguna forma, comenta aquí abajo. Yo aún cargo la llama, tan solo para que yo sepa que lo has sentido conmigo. Lo que parecía el fin era solo el lugar donde algo real finalmente comenzó a respirar. Quedó un vacío aquí, pero ya no pesa. Es curioso cómo, tras el dolor, surge esta calma que nadie te enseña a buscar. Te sientas en la oscuridad, palpando las sombras que solían doler, y descubres que de repente ya no son tan pesadas. El silencio se convierte en un refugio, en un espacio donde más que huellas queda la esencia de lo que somos. Te hablo a ti, a esa alma que ha vivido lo que yo, a quien aún le resuena el eco de las palabras no dichas, las promesas olvidadas y las esperanzas marchitas. Has sentido cada metáfora, cada susurro en la penumbra. Sabes, tan bien como yo, que la lucha no siempre es contra el otro, sino con uno mismo, con las sombras que tejemos a nuestro alrededor, con esos espejos que a veces solo devuelven el reflejo de una soledad que parece infinita. Si sentiste eso conmigo, solo dime, yo aún pertenezco. Es suficiente para que yo sepa que no he hablado solo para el vacío, que hay alguien aquí, al otro lado, que entiende esa carga casi imperceptible que llevamos, y que, aunque parezca leve, deja marcas profundas. Estamos en un rito de reconocimiento, en un espacio donde la vulnerabilidad es nuestra mayor fortaleza. Te invito a mantenerte cerca, porque aún hay historias que requieren ser contadas, y en el hilo de estas narrativas compartidas hallaremos la luz que guía a las próximas puertas. En este camino hay siempre un resquicio donde la esperanza puede florecer, aunque a veces parezca asfixiada. Así que vuelve cuando lo necesites. Permíteme acompañarte un poco más. Prometo que entre las sombras se asoman verdades que esperarán por ti. Relatos que, aunque duelan, también sanan. Quizás la próxima sea la tuya. Y recuerda, ni todo silencio es ausencia. A veces es el universo esperando que tú respondas. Soy yo, la mujer que te revela lo que jamás encuentran valor para confesar las demás. La cama deshecha tras tu ausencia grita lo que fue nuestro amor. Un rincón donde los recuerdos se apilan como las sábanas arrugadas y las palabras no pronunciadas flotan en el aire denso de las noches vacías. A veces sé que vuelves a escuchar las conversaciones que tuvimos, pensando que así entenderás lo que se rompió entre nosotros. El perfume que quedó en el cuello de tu camisa es una estela de lo que fuimos, un rastro agotador de un deseo que nunca supimos manejar. En mis labios, el lápiz labial borrado en el espejo empañado revela no solo la falta de un beso, sino también las promesas que se convirtieron en sombras. ¿Te diste cuenta de que el silencio que utilicé como arma no era más que una punición a mi propia vulnerabilidad? Mientras tú buscabas razones, yo acumulaba rencores, sabiendo que en la carencia se encuentra un poder que seduce. Las noches que compartimos estaban cargadas de un afecto que venía con un cálculo sutil, un juego de venta y compra donde el deseo se transformaba en moneda de cambio.
aquella flor que me diste al principio. ¿Cómo? Pero yo usé eso en tu contra, en un vaivén donde el cariño se convertía en estrategia. Te quería, pero con un lado oscuro, un deseo voraz que se alimentaba de la admiración que veía en tus ojos. El amor que tú diste, ella lo usó para mirarse mejor, diría Schopenhauer. Las verdades son crueles y somos incapaces de soportarlas. Ahora, en el eco de nuestros días juntos, es doloroso recordar la taza lavada que nadie usó, vacía de significados. Te quedaste con las preguntas que nunca me atreví a responder, porque al final no sabía si lo que realmente añoraba era tu presencia o el reflejo ilusorio del amor en tus ojos, ese brillo que prometía más de lo que jamás podría ofrecer. Y aquí estoy, revelando un secreto antiguo que es tanto mío como tuyo. Ella no te quería, quería el reflejo de la admiración en tus ojos. En la ausencia, he encontrado una percepción que ni tú ni yo nos atrevíamos a formular, un destino tejido con hebras de envidia disfrazadas de deseo. Te dejo con esta incógnita que nunca consideraste. ¿Y si nunca me hubiera ido de verdad? Es un laberinto en el que habitamos, donde los caminos se cruzan sin rumbo claro. ¿Recuerdas las veces que me observabas como si estuvieras sacando conclusiones? En esos momentos, lo que vi en tus ojos fue más que admiración. Fue un espejo distorsionado de expectativas. Desde el primer día, la amabilidad de tus palabras era un hilo que me envolvía, y sin que tú lo supieras, ese hilo se convirtió en mis cadenas. Eres increíble, decías, mientras tus manos acariciaban el suave cabello de otra mujer, distante pero presente. Esas palabras llegaron a mí como un eco vacío. Sentí cómo los fragmentos de tu afecto se deslizaban entre mis dedos, y sin embargo seguí sonriendo. Sabía que en tu amor había un espacio para que yo fluyera, pero no para que yo existiera. Un amor que era un regalo, pero también una piel ajustada. Cada cumplido escondía tu necesidad de control, y yo, atrapada en la dualidad de un deseo que nunca se vio plenamente correspondido. Entonces, esos instantes en que esperabas en vano, y yo ya había decidido marcharme. La última vez que te vi, tu impaciencia era como una sombra alargada en el suelo. Te llamé, y en mi mente ya había un adiós de antemano, aunque mis labios no habían articulado la severidad de mi decisión. Aún estoy aquí, pensabas, y yo me reía en silencio, porque mi cuerpo estaba presente, pero mi alma ya había cruzado el umbral de la rendición. ¿Te acuerdas de la cama fría? Cómo tus sábanas aún llevaban la marca de nuestra ausencia. Tu perfume en aquel pañuelo olvidado era el último vestigio de un amor que prometía ser fuego y se convirtió en humo. Las noches en las que la distancia se colaba entre nosotros eran una danza que nunca entendiste. Yo quería que supieras, pero no podía gritarlo. En mi silencio, tú buscabas respuestas que jamás te atreviste a formular, porque sabías que yo también las había perdido. Eras el rey de una corte de espejos, donde cada reflejo me devolvía la imagen de lo que anhelaba ser, deseada, fuerte, temida. A medida que las horas pasaban, la vulnerabilidad se tornaba un juego, un tira y afloja que me dejaba exhausta. Y hiciste de cada pequeño gesto una prueba. Y sin embargo, todo lo que tomabas también me dejaba a mí pedazos. En cada abrazo que pretendía ser cálido, se ocultaban capas de añoranza y desdén. Cuerpos que se unían, pero almas que se apartaban. Y allí estaba yo, el eco de tu amor sonando cada vez más tenue, hasta que el vacío se hizo insoportable. Las palabras que nunca pronuncié, los te quiero que suspendía, flotaban en el aire espeso de nuestra rutina desgastada. ¿Quién fue el tonto aquí? Siempre te lo preguntabas.
pero en la profundidad de tu mirada siempre anhelaste la respuesta. Te dejo con esta noción que siempre estuvo latente. Lo que llamabas cariño, yo lo consideraba control suave, porque cada uno de mis movimientos estaba calculado, un juego de máscaras en un escenario donde los sentimientos eran actores disfrazados. Justo cuando creías que ganabas mi amor, yo te estaba decepcionando, siempre oculta en la niebla de mis decisiones, en el engranaje despótico de mis deseos. Ahora, en este silencio que se aferra a nosotros, siente cómo la carga de la verdad se asienta, inquebrantable. Un roce que nunca sucedió, un roce que casi te desespera, la mera idea de un beso que debió ser. Y cuando pienso en lo que podría haber sido, en las palabras que nunca pronuncié, en la cercanía que siempre te eludió, mi voz se quiebra, pero no digo nada. Todo sigue atormentándote, marcándote como un sello indeleble, porque en este rincón del tiempo donde nos encontramos, la confusión sigue sin nombre, y cada remanente de lo que fuimos es un recordatorio de lo que nos ató y al mismo tiempo nos separó. La taza que dejé en la pila de la cocina aún conserva el eco de un todo bien, que no era más que un susurro vacío, un gesto apagado que apenas llegó a existir. Lavé cada rincón mientras miraba hacia otro lado, sin querer afrontar que la despedida ya había comenzado a asomarse de entre mis gestos cotidianos. Sentí el sonido del agua al correr, ahogando los suspiros que intentaban brotar de mi pecho, y noté cómo el silencio se instalaba entre nosotros como un ladrón. Ese instante, tan breve, fue un golpe que resonó en el aire. La forma en que tus dedos se detuvieron a milímetros de los míos, el roce que duró menos que una promesa no cumplida. Agachaste la cabeza, como si las palabras que no pronunciaste te dolieran más que el vacío. En tu mirada había una sombra de confusión, una batalla silenciosa entre la esperanza y la aceptación. El ladrido de la calle nos alcanzó, y el mundo parecía haberse detenido mientras el tiempo se deslizaba entre nuestras manos. Te vi ahí, esperando en la penumbra de la sala, como un niño que aguarda el regreso de un padre que jamás vuelve. Tu respiración, cada vez más entrecortada, era una sinfonía de susurros ahogados. El roce de tus labios, suplicando respuestas que nunca se atreverían a salir. En el fondo, el dolor del rechazo se enredaba en los rincones de tu ser, mientras yo me mantenía en silencio, consciente de que el abismo entre nosotros crecía. Cada frase que no dije se volvió un ladrillo en el muro que te separó de mí. De repente, tus manos dejaron de buscarme, solo encontrando el aire estéril de una sala vacía. Recuerdo que tu mirada vagó por el suelo, como si el fresco mármol poseyera alguna respuesta a tus preguntas, pero en sus reflejos solo encontraste mi ausencia. Mi perfume aún quedaba atrapado en la esencia de tu camisa, un aroma que se había convertido en el testigo secreto de lo que fuimos y de lo que nunca seríamos. Mientras te acercabas a lo que creías que era amor, yo me alejaba sutilmente, ocultando la verdad detrás de sonrisas que se sentían más mecánicas con cada encuentro. Aquello que percibías como cariño era el control disimulado que tejía mis sueños y también mis pesadillas. Era un abrazo que apretaba como un corsé, estrangulando lo que podía haber sido. Y ahora, en ese eco palpable de lo que nos estaba sucediendo, sé que lo sientes, una ausencia que se disfrazaba con la ligereza de lo que parecía dulzura. Lo que te parecía despreocupado era en verdad un poder que se desdibujaba hasta dejarlo todo en sombras.
Cada risa que lanzaba al viento era un disfraz de lo que realmente deseaba gritar, un grito que nunca nació, un susurro que se ahogaba entre mis labios. Cuando me marché, el silencio que quedó no fue el fin, sino un punto. La cama todavía lleva la marca de nuestra ausencia. Las sábanas arrugadas, un mapa de lo que una vez compartimos, un reflejo de un deseo que nunca logró manifestarse. Sentí que en la piel de tus dudas había huellas de lo que nunca me atreví a nombrar. Y aquí estoy, revelando un secreto que permanecía oculto, una verdad que se aferraba a mi pecho. Tú solo no lo viste porque deseabas que fuera amor. Aquí estoy, la mujer que te muestra lo que las otras jamás se atreverían a confesar. En el silencio que nos rodea, en esa habitación vacía donde creías que había espacio para el amor, yo había tomado la decisión de desaparecer mucho antes de cerrar la puerta. Te escuchaba, hablando solo en mis pensamientos, creyendo que estaba ahí para escucharte, cuando en verdad ya había dejado de hacerlo. Era un juego sutil. Tú llenabas ese espacio con palabras huecas y yo respondía con un todo bien que estaba tan vacío como la taquilla de un tren que ya partió. Los días se fueron acumulando como el polvo en un rincón olvidado. La mesa aún guarda ese ramo marchito que me entregaste. Ahora un adorno triste en la habitación, un símbolo de promesas que se evaporaron, al igual que el aroma de mi perfume en las sábanas que no volviste a tocar. Miras a tu alrededor y ves butacas vacías, lugares donde imaginabas que yo estaría sonriendo, pero la realidad es que eran solo ilusiones, proyecciones de un amor que nunca existió más que en tu mente. Y ahí estabas tú, esperando respuestas que ya no podía darte. Las horas pasaban, lentas y pesadas, y tu corazón se llenaba de una melancolía que yo había cultivado. Ese instante en que una notificación luminosa iluminó la pantalla de tu teléfono. Una tentación sutil que te hizo esperar con la esperanza de un mensaje mío. Un eco que nunca llegó. La batería se apagó y con ella la última chispa de deseo que creías que te unía a mí. Recuerdo esas cenas en las que una copa de vino permanecía intacta, su sombra. Tu mirada no sabía dónde posarse. La silla vacía frente a ti se convertía en un recordatorio doloroso de la ausencia, de la entrega que anhelabas. Pero yo ya había decidido salir. Cada uno de mis gestos pensados con precisión. Un baile en el que tú seguías el compás sin saber que estaba coreografiando mi propia libertad. El espejo reflejaba una imagen que evitabas, la de un hombre desgastado por la incertidumbre, un deseo que se tornaba en desesperación, que atrevías a mirar, como si esperases encontrar una respuesta en esos ojos que se negaban a devolverte nada. Un vacío denso se instalaba donde un día brillaron las esperanzas. Soplaba con un aliento helado que te hacía preguntarte sin respuesta por qué desaparecí. A veces oía tus susurros en la noche, el ruido de tus respiraciones entrecortadas al final de una conversación que ya no existía. Echo de menos esas palabras que no me dijiste, a la espera de que llegaran en un mensaje que nunca envié. Imaginabas un futuro que se dé. Entonces llegó ese momento, la revelación silenciosa que se volvió un eco doloroso. En el instante en que dejaste de esperar, comenzaste a endurecerte, a construir un caparazón de presencias vacías. Tu mirada se fijaba en el móvil, registrado en el tiempo, los buenos días que se transformaron en ecos lejanos, y mientras mirabas las stories, yo me movía más allá, mi sonrisa atrapada en el reflejo de quienes aún se quedan, esperando a que me detenga. Y ahora, al escuchar mi nombre en cualquier rincón, sientes cómo el aire se detiene. Hay una luz encendida en el pasillo, pero la puerta nunca se abre. El abrigo de lo que quedaba de cariño se ha convertido en la fría soledad de un amor que nunca fue.
evidente solo para quienes se atreven a mirar de verdad. Fue aquí donde yo te perdí, hasta que un día tú, sin saberlo, comenzaste a perderte a ti mismo. Fue en el silencio que se cultivó nuestra verdad, en ese eco oscuro que jamás se atrevió a romperse. La respiración se detiene justo a. Es un golpe sutil, una sacudida que resuena, y en su pecho siente como una certeza que creía irrompible se quiebra como un cristal. La cama aún conserva el contorno de su cuerpo, la almohada huele a recuerdos, y él aprieta los ojos, tratando de ahogar la verdad que se avecina. El rostro presionado contra el almohadón, tratando de silenciar los pensamientos que se agolpan, formando un grito mudo que ahoga su garganta. No hay lágrimas todavía, solo la dignidad que intenta aferrarse a los labios, como un niño que se aferra a la esperanza. La última conversación en el chat brilla como un faro en un mar de dudas, y sus dedos se deslizan por la pantalla, queriendo borrar lo que nunca debió leer, lo que no quería saber. La verdad que descubrió lo comió por dentro, la inmediata sensación de que ni ella ni él vivieron los mismos días, mientras él soñaba con atardeceres compartidos. Ella ya había comenzado a olvidar. Esa certeza lo hiere en lo profundo, mientras la lámpara parpadea sobre ese. Se pregunta cuántas más pasan por sus venas esas palabras no dichas, esos te amo que se ahogan en sonrisas automáticas. El silencio en la habitación no es solo la ausencia de palabras, es una presión, un abrigo helado que le araña la piel. Esa frase que ella estaba a punto de pronunciar y nunca llegó a salir a la luz, se queda ahí, dibujando caminos de desilusión. Hay momentos en que se siente un niño frente al árbol de Navidad, esperando un regalo que nunca llegó. La imagen de ella aún vibrando en su mente como un eco del que no puede escapar. Esperó y ahora sabe que nunca fue elegido. La promesa de una presencia constante se desvaneció. Los pasos que nunca escuchó al llegar son ahora un símbolo de su abandono, la llave de vuelta en su mano y el silencio que la acompañó. Las sombras llenan el cuarto mientras el silencio toma forma y él busca respuestas en su propio reflejo, en la mirada del hombre que se enfrenta a una soledad que grita. La mano se posa en la manija de la puerta que nunca giró y en el borde de la mesita de noche un vaso sigue temblando, como una verdad a punto de derramarse. Todo está quieto. El tiempo se detiene, aplastando con su peso cada pensamiento y cada sentimiento. Se da cuenta de que, en movimiento, se encuentra atrapado, como una marioneta de su propia historia. Y en ese instante, el dolor golpea, sutil y certero. Y aunque lo intenta negar, ya no puede. Fue ahí que se dio cuenta de que ella ya había ido. ¿Quién te enseñó a pensar que ser amado era ser aceptado en silencio? Todo está en calma. El mundo se detuvo. Y tú, aquí, en este espacio donde el tiempo parece derretirse, no sabes dónde mirar. La silla está caída, abandonada como tus esperanzas. Las ventanas abiertas dejan entrar un aire helado, húmedo, como si quisieran borrar cada recuerdo. Tu teléfono está ahí, con la última mensaje que jamás enviaste, iluminado y a la espera de un indicio que nunca llegará. La fe que alguna vez tuviste aún está, un reflejo apagado que lucha por salir, pero no se mueve. Respiras bajo, casi invisible, como si tu esencia se hubiera desvanecido en este vacío. El silencio es tan denso que duele. Las manos, temblorosas. Mirar tu reflejo sería un acto de valentía que no estás dispuesto a afrontar. El tiempo, este tiempo tan cruel, se detuvo porque tu corazón no sabe si seguir latiendo. ¿Qué quedará de las promesas susurradas? Ella solo no supo amar, te dices.
Pero esas voces en tu mente no son más que ecos de un dolor que quisiera silenciar. Si hubiese sido más fuerte, si tan solo hubiera confiado más, pero esas palabras se hunden en el aire como piedras. No hay respuestas para este eco en el que te has metido. Cada frase se aloja en tu cuerpo, tus hombros ceden y la respiración se vuelve superficial. Tu boca, ansiosa por hablar, se siente cerrada. Es un grito mudo que rasga el silencio. Todo está gritando sin emitirse un solo sonido. Imagínate, en la penumbra, escondiéndote de lo que sentías. ¿Dónde estás? Resuena en el fondo como un eco de una noche perdida. La verdad que no se atreve a asomarse. La incertidumbre es tu única compañera. Y te acercas al borde, con un buen deseo que se escurre entre tus dedos, sintiendo cómo la gracia se va, fugaz y distante. El amor que esperabas se convertía en sombras, un reflejo deformado de anhelos que se evaporan justo cuando piensas haberlos tocado. Miras a tu alrededor y todo sigue en su lugar, pero no son más que ilusiones. Un vaso trincado se asoma al borde de la pila, a la espera de una caída que no vendrá. Un zapato olvidado en el suelo, como si a alguien se le hubiese caído el mundo. Y esa luz encendida, allí en el pasillo, solo ilumina la soledad que ha crecido en cada rincón. Ella no te eligió. Eres tú el que aún intenta ser elegido. Silencio. Solo el eco queda, una verdad paralizada en la puerta, esperando a ser escuchada. Una lágrima acaricia su mejilla, deslizándose sin protestar, como si supiera que no hay más necesidad de contenerse. La mano reposa sobre su pecho, un gesto suave pero firme, como quien dice basta, mientras los recuerdos fluyen como un río cansado, buscando su cauce. La silla, aún caída en el rincón, es levantada con lentitud, como si el tiempo hubiera perdido su prisa. No hay urgencia en su movimiento, solo una serena aceptación de lo que fue y lo que ya no será. El celular, que aún muestra la última notificación no enviada, se apaga con un simple toque y respira en la calma que precede a la tormenta. Hay un aire nuevo en la habitación. El silencio ahora no es vacío. Es un espacio donde las palabras dieron tregua, donde el corazón encuentra su golpe. Ni todo silencio fue rechazo. A veces, solo era tu alma gritando más alto que mi propia presencia. Su voz resuena en el fondo de su mente, impregnada de una verdad que entró sin pedir permiso. Las palabras jamás pronunciadas, aquellas que él creía estar ocultando, ahora emergen con suavidad, como el murmullo de hojas en un bosque olvidado. Había creído que ella se había marchado, que la ausencia era una puerta cerrada, pero era solo él, trancado en sus propias dudas, encerrado en el eco profundo de sus inseguridades. No pensaste en mí, quizás porque solo te buscabas a ti mismo. Y en esa revelación sencilla, la incomprensión comenzó a desvanecerse. Un silencio abrumador, a veces desgarrador, hallaba un refugio en lo sagrado, no por lo que se dice, sino por lo que se siente. Allí, en ese instante compartido, él siente como nunca antes la presencia de una compañera que estaba a su lado, tal vez llorando en silencio, en las sombras de su desconcierto. Uno no necesita explicaciones en la oscuridad. La simple compañía es suficiente. Y entre la penumbra se permite un suspiro, como un canto olvidado. La luz de una vela sigue encendida, desafiando al viento, que susurra desde la abertura, una chispa que se aferra a la vida. Su mano descansa sobre la mesa. No espera nada, pero su firmeza dice más que 1000 palabras. Las sombras son ahora aliadas,
danzando con el parpadeo del fuego. El llanto que antes resonaba se ha transformado en respiración, un latido oscuro en la serenidad de la noche. Nunca te dije que te amaba. Y esa ausencia se asienta en el aire, pesada pero liberadora. Nunca me alejé de la puerta. Una verdad escondida se desliza en sus corazones, palpable, sin ser nombrada. La habitación se llena de una emoción que flota entre ellos, sutil como el polvo danzando en un rayo de luz. Es un comienzo, un instante que no quiere ser forzado, donde lo inefable busca su espacio. En ese silencio que sigue, él escucha, finalmente, lo que siempre estuvo allí, cuando todo parecía apagarse. Yo estaba ahí, observando, con el susurro de mis pensamientos, empujándote a la luz sin que tú lo supieras. Observaba esas partes de ti que se mantenían al margen, aferradas a las sombras, revoloteando en tu corazón como mariposas atrapadas a la espera de encontrar el momento preciso para alzar el vuelo. Recuerda, querido, que incluso en la penumbra hay belleza, incluso allí florece la luz, aunque parezca que el tiempo haya dejado de importarte. Ahora, ese espejo que antes reflejaba dolor, muestra la dulzura de la valentía contenida. La herida sigue abierta, mas ya no duele igual. Estás en la oscuridad, pero has aprendido a respirar en ella, a encontrar en sus profundidades un refugio. A veces es necesario volver a echarnos a perder para volver a ser enteros, más humanos, más vivos. Pero aquí surge la pregunta sin respuesta. ¿Es posible que toda sanación surja desde el dolor? Y si lo que llamamos fin no es más que el eco de lo que aún palpita dentro de nosotros, de lo que sigue vivo y esperando. ¿Cuántos secretos yacen dormidos en los recovecos que temes explorar? Así que mientras te preparas para lo que viene, recuerda que en esta travesía de desvelo y recogimiento, cada paso hacia adelante lleva con él la esencia de lo vivido. Todo lo que semblante ceñido, encontrando sus raíces más profundas. Y lo que llegue a brotar desde el suelo no será un mero ecosistema de lo que fue, sino un nuevo comienzo burbujeante, colorido, manifestándose en la fruición del ser. Esta historia aún está viva dentro de ti. En cada giro del camino, en cada murmullo de tu corazón, lleva el peso de lo que has sido y lo que anhela ser. La próxima vez que las puertas se cierren, recuerda esto, el eco que queda, porque incluso las puertas que parecen más cerradas, a menudo esconden la promesa de una nueva visión, esperando el momento adecuado. Deja tu huella aquí, escribe en los comentarios, yo aún cargo la llama, porque aquello que enciendes dentro de ti merece ser compartido con el mundo. Hay una historia más profunda, aguardando ser contada, y la tuya necesita ser escuchada.